Mare endo tising ling agu jutada rena sena chi ho general knowledge bu leliya. Rina okona okona abu bu kaji tana jaga tana ene ena ko chine chine bu mita ho te, chi Hindi tiya ko ho te chine bu mita tar do kabu chirgel kada. Ene ena ko ge agu ju kada. Endo kono kono kabu chirgel kad shabd ko, chi kono kono kabu ajume nutum ko, ena ko ling agu ju tada. Mare endo bu leliya arpa, pure ka gari kete. Mar nenre kono mena 1 number re. Mahir do ho hayam te china bu mita? Mahir mente Hindi te bu ajumede. Esu pure na do ho te kabu chirgel kada na do. Mahir do ho hayam te china bu mita? Silike nimpa hanal ko ulakana. Mara bu nel tana, mara mena shaktisali bu mita, chi ara mena gota ho, chi ui re mena maru, chi yu re mena muruku. Endo mahir riya ho hayam do chine bu mita, chi ho bhasa do chine bu mita? Endo nenre sari hanal ba tana bena, ui re mena maru. Maru menke re eta bu samjhawa bu, ho te do, chi ho hayam te. Maru menke do mahir, chi okani bugi likate siyane, sabin likate siyane ni maru bu mitei. Ol padhaw te sabin likana te men likana. Esu bugi likae siyan ho. Eni bu mitei mahir chi maru do. Endo arpa bu leya. Nenre 2 number re akono bu leya. 2 number re akono ro ba tana. Chakradharpur riya papari nutum do china? Chakradharpur riya papari nutum do chine tana? Chakradharpur do chine tai kana? Chine ko nutum, Chakradharpur ko nutum kida mente. Papari nutum. Chilike nimpa hanal ko ulakana, mara mena Tata bu mita, chi ara mena Rangamati bu mita, chi ui re mena Chaka bu mita, chi U re mena, CKP bu meta. Endo Chakradharpur rea sare chi papar nutum do ui re mena Chaka. Chaka geko Chakradharpur geda mente. CKP do ina geko meta. CKP do ar do papar nutum do ka tana. Endo Chaka tana. Endo ar mar arpa bu leya kono. Arpa 3 number kono bu leya. 3 number kono bantana. Goilkira rea papar nutum do china? Endo okon ko ayum tada, pa jana ren kodo, ta ko kabu chirgel kada. Goilkira mente do ayum ede. Endo papar nutum do chine? Chilika hanal ko olakan nimpa usala chilika ma re mena Golekara. Chi A re mena Rangamati. Chi ui re mena Chaka. Chi U re mena Gulika. Endo nendre abena hanal ba tana. U re mena Gulika. Goilkira do rea papar nutum chi ar do Gulika mente ko bu ayume taikana, Gulika mente ko meta papar nutum do. Endo mar arpa bu leya. 4 number bu leya mar. 4 number kono bantana. Mukut do Ho hayam te china bu meta? Mukut mente bu ayum ede. Mukut mente bu ayum do ina chine bu meta abu Ho hayam te? Chilike ma re meta mukta bu meta. Chi A re mena pagdi bu meta. Chi U re mena topi bu meta. Chi U re mena benta bu meta. Endo nendre hanal ba tana abena. U re mena benta mente bu meta. Mukut chi kono, mukut mente ko meta Hindi likate. Ina do abu do benta bu meta na. Bodo kata. Arpa mar bu leya kono. 5 number bu leya kono. 5 number bo adna, rajdhani do Ho hayam te china bu mita? Rajdhani mente do bu ayum ende. Endo rajdhani do Ho hayam te china bu mita? Chilike nipare ol akana? Ma re mena raja naiki, chi A re mena muluk, ando U re mena raij ria gor, chi U re mena raij, raja raij bu mita. Endo okona tana nete? Endo mar nende sari hanal bao tana. U re mena raja ria gor, chi raij ria gor mente. Raja mena tana. Raij ria gor bao tana, U re kono ria hanal mena raij ria gor. Endo arpa bu leya mar. 6 number ria kono. 6 number ria kono bao tana. Pitamah do Ho hayam te china bu mitayi? Pitamah, ninta ar bisar geño ole naka e kire. Endo pitamah do Ho hayam te china bu mitayi? Mitayi. Endo mar nende hanal ol akana chilike, ma re mena tatang bu mitayi, chi A re mena tatang bu mitayi, chi A re mena dada bu mitayi, chi U re mena baba bu mitayi, chi U re mena dadu bu mitayi. Endo nende hanal bao tana, ma re mena tatang, tatang do Hindi lika teko mitayi pitamah mente. Endo mar arpa bu leya. 7 number ria kono bu leya. 7 number ria kono re bao tana. Sanne do Ho hayam te china bu mita? Nina do bon lad geya uni chilike sanne. Sanne oleyan china do chilike 1900, 1800 inka oloa. Endo en sanne do china bu mita Ho hayam te? Sanne mente bu ayum ende itihas re pura, chi itihas re pura ol akano. Endo ina kodo china tana sanne mente ol akano? Sanne mente, sanne 1900, sanne 1920 mente jahana re ol akano enchana. Endo ina chine. Endo nipara hana lagan chili ko ma are mena. Sanang. Chi are mena papari din. Chi uire mena air sumai. Chi uire mena masmat. Endo nenre abena anal baat na, iu re mena masmat po mita. Masmat chilike, sane 1900 bu menia, ina do masmat 1900 chi. Inka bu kaji dei, mente masmat men kete bu kaji. Arpa endo mar bu le. 8 number kono bu le. 8 number kono bu le. Enda kono bu aldana. Mastor do ho hayam te china bu mitayi? Mastor koni. Mastor tana padhaw bu eni do ho hayam te chine, ho bhasa te chine bu mitayi? Chilika anal ko lakana. Ma re mena teacher bu mitayi. Chi are mena sichak bu mitayi. Chi ure mena sir bu mitayi. Chi ure mena gosai bu mitayi. Endo nenre abu sari hanal baatana. Iu re mena sabi ko talatare gosai bu mitayi. Sir, sichak, teacher mente ena do bayu mede. Endo mastor re ho hayam do chi ho bhasa do mitayi gosai. Endo mar arpa bu le 9 number re kono. 9 number re kono ro baatana abuna. Partana do ho hayam te china bu mita? Partana okona bu partana ya. Endo en partana do ho te chine bu mita? Partana bu ayu mede supure. Endo ina do ho hayam te ho bhasa te chine bu mita? Endo nipa hanal ko option re mena. Chili ko ma re mena atma santi bu mita. Chi are mena bonga bu mita. Chi ure mena guari bu mita. Chi ure mena neyor bu mita. Endo mar nenre anal do chirgel kede 9 number re. Endo tundre kono mar bu le 10 number re. 10 number re kono bantana. Prakriti do Ho hayamte china bu meta? Prakriti mente bu ayum ede, prakriti do Ho hayamte china bu meta? Prakriti men prithibi. Prithibi do Ho hayamte china bu meta? Prakriti, prakriti tane. Prithibi do na prithibi ola kana, prithibi do Ho hayamte china bu meta? Prithibi do bu ayum ede do ina Ho te china bu meta? Chilika anal ko ola kana option re, ma re mena ote, chi a re mena ot, ando ui re mena disum, ando yu re mena pudugel. Endo nenre abu chi abena anal batana ot bu meta. Ot menke do gota ot disum. Gota disum okona ot disum bu meta. Ote disum ina bu meta prithibi. Uru ur keta cha. Mara endo nimi no kono tai kana.